orgullosos. ¡Zozobramos! ¡Zozobramos! ¡Nos unimos! ¡Juramos todos con el rey! ¡Y esperamos una vez! Hágase la voluntad de la Cruz. Madre queridísima, si con tu arma has hecho rugir estas salvajes olas, aplácalas. He sufrido al ver un buque encallar con algunas nobles criaturas. Pobres almas, han perecido. Cálmate, no te asustes, ningún infortunio sucedido. Día funesto. Ninguna desgracia. Nada llevado a cabo, que no fuera en beneficio tuyo. Que no hiciera por ti, mi estimada, mi hija. Ignoras quién eres, que no me conoces. Solo soy Próspera, la dueña de esta humilde ruta y tu madre. Muchas veces has querido contarme quién soy. Ha llegado la hora. Hace 12 años, Miranda, tu madre era duquesa de Milán, con un gran poder. ¿Qué negra traición nos ha traído hasta aquí? ¡Oh, fue buena suerte! A mi hermano y tío tuyo, Antonio, a quien más ahora en el mundo después de ti, dejé confiado en el gobierno de mi ducado, pues me absorbía el estudio de las ciencias ocultas. ¿Me haces caso? Sí, madre, os escucho. Hizo nuevos vasallos de mis vasallos. Quiero decir que los cambió, que los poderosos antojo. ¿No me oyes? Sí, madre, os escucho. Aliado con el rey de Nápoles, se obligó a pagar un tributo anual. Le rindió homenaje y le pidió que me arrojase a mí y a los años del ducado y le confiriese el hermoso Milán. Cielos. Una noche, en medio de las tinieblas, nos transportaron a bordo de un barco que hasta las ratas habían abandonado por instinto. ¿Qué tormento debió ser entonces para ti? Pues tú fuiste el querubín que me salvó. Tu sonrisa celestial me ayudó a soportar lo que debía sobrevenir. Entonces, madre, ¿por qué has desatado esta tormenta marítima? Por la más extraña de las casualidades, la bienhechora fortuna ha conducido a mis adversarios hacia estas playas. Y ahora no preguntes más. Y duerme. Has provocado puntualmente la tempestad, espíritu. Valiente espíritu, al pie de la letra, has abordado el navío del rey y tus llamas han hecho maravillas. Bien, muy bien, espíritu malo. Todo el buque fue incendiado por ti. Y están a salvo, ni un cabello han perdido. El navío del rey y los marineros se halla al abrigo del puerto. Ariel, has cumplido exactamente tu misión, pero tienes más trabajo aún. ¿Has olvidado de qué tortura te libró? ¿Has olvidado a la horrible bruja Saícoras? Tú eras entonces su esclavo, y como rechazaba sus abominables órdenes, te encerró en el buque de Pino, donde permaneciste durante 12 años. Luego te dejó solo en aquella isla junto a aquel monstruo horrible al que había dado. Ese es el tan tonto, Calibán, que ahora sirvió a Próspera. Con su arte te liberó. Cumple sus mandatos y dentro de 2 días te libertará. Muy bien, Ariel. Ve a transformarte en linfa del mar y lleva a Fernando hasta Milán. Despierta, querida mía, despierta. ¿Has dormido lo suficiente? Oh, madre, me voy a tener a mi lado. Ven conmigo, vamos a ver a Calibán, el esclavo. No quiero verle, madre, es un villano. Pero no podemos prescindir de él. Enciende nuestro fuego, sale a buscarnos de ella y nos presta servicios útiles. ¡Hola! ¡Esclavo! ¡Calibán! ¡De Rodevaro! ¡Habla! ¡Saícoras! Que un maligno rocío inunde a las 12 y viento dulce de la piel. Mi hijo tiene derecho a comer su
ciudades de la isla. Los frescos manantiales, las salinas, los parajes desolados. Maldito sea por haber hablado así. Que todos mis hechizos, sapos, escarabajos y murciélagos caigan sobre vosotros dos. Porque yo soy la única y verdadera reina de esta isla. Y tú nos has desterrado aquí en esta roca desierta. Tu hijo es un esclavo mentiroso. Solo entiende los latigazos, no la bondad. Le he tratado con humanidad, a pesar de que es basura. La aloqué en mi propia boca, hasta que intentó violar el honor de mi hija. Lástima no haberlo conseguido. De lo contrario, habría poblado la isla de Calibanes. Es un esclavo aborrecido que nunca abrigará un buen sentimiento, siendo inclinado a todo mal. Es un salvaje, balbucea como un bruto. Tuve compasión de él y le enseñé a hablar. Le enseñé muchas cosas. Pero su naturaleza vil era incompatible con las naturalezas puras. Por eso le enterré en esta roca. Le has enseñado a hablar y ahora sabe cómo maldecir. Que caiga sobre ti la roja peste por enseñarle tu lengua. Fuera de aquí, semilla de bruja. Voy a buscar a tu hijo para que nos traiga leña. Te encoges de hombros, malvada. Si haces de mala gana mis encargos, te atormentaré con cadáveres. Te llenaré los huesos de dolores y te haré rugir tanto que temblarán las bestias. No, por favor. Tengo que obedecer. Tiene tal poder que dominaría a Tebos, mi dios, y haría de él un vasallo. ¡Vamos, bruja! ¡Márchate! ¿De dónde viene esta música? Del aire de la tierra. Seguro que se dirige a alguna divinidad de esta isla. Me recuerda al rey mi padre. ¿Qué es? ¿Un espíritu? Esto marcha, por lo que veo, como yo quería. Espíritu, lindo espíritu, por este servicio te libertaré dentro de 2 días. Seguramente esta es la diosa a la que se dirigían aquí los cánticos. ¿Sois mortal o no? No soy ningún prodigio, señor, sino simplemente una doncella. Habla mi idioma, el lenguaje de mi reino. ¿Cómo que su reino? Si lo lleva el rey de Nápoles. Yo ahora mismo soy el rey de Nápoles y vine a naufragar al rey mi padre. Qué desgracia. Si tu amor no tiene dueño, te haré reina de Nápoles. Basta, señor. Escucha. Usurpas aquí un nombre que no te pertenece. Te has introducido en esta isla para arrebatármela a mí, su dueña. Es un traidor. Vamos, voy a encadenarte, sígueme. ¡No! Serenaos. Es noble y valiente, no le sometáis a tan dura prueba. Tened compasión. ¡Tras, cállate! Te fue insensata solo porque se haya Calibán. Vamos, sígueme. El naufragio de mi padre, la debilidad, la pérdida de todos mis amigos por las amenazas de esta mujer que me esclaviza, no sería lo mismo si desde mi prisión pudiera contemplar una vez al día a esta doncella. Vamos, obedece. Serenaos. Mi madre tiene mejores sentimientos que lo que aparentan sus palabras. Ahora mismo cede un humor no habitual en ella. Os lo ruego, Señor, mostraos alegre, pues nuestra salvación es un milagro. Silencio, por favor. Aunque esta isla parece desierta, inhabitable, casi inaccesible. Aquí se halla todo cuanto es útil a la vida. Nuestras ropas, a pesar de haberse mojado por el agua del mar, no han perdido su buen aspecto y brillo, como cuando fuimos a las bodas de Claribel, la bella hija del rey. Fue un hermoso enlace. Jamás fortuna se agraciaba con una reina tan incomparable. Ojalá no hubiera casado allí a mi hija. En el camino he perdido a mi hijo. Señor, es posible que viva. No dudo que ha llegado de Dolorilla. No, ha perecido. Temo que la hayamos perdido para siempre. La culpa es vuestra. Cuando
cuando sufrís vos, Señor, para todos nosotros hace mal tiempo. Mal tiempo, muy mal. Si yo fuera rey de esta isla, Señor, ¿sabéis lo que haría? Prohibiría la embriaguez, porque no hay vino. Dispondría todas las cosas al revés. Nada de ricos, pobres ni servidumbre. Nada de contratos, herencias, lindes, cultivos, viñedos. No habría metal, vino, trigo ni aceite. Todos los hombres ociosos y las mujeres también, pero castas y puras. Nada de soberanía. Nada, todos ociosos, putas y sinvergüenzas. Dios guarda a su majestad. ¡Viva Gonzalo! Estos caballeros siempre se ríen por nada. Qué extraño el sopor modelo de ellos. Será el clima. ¿Qué ocasión, noble Sebastián? ¿Creéis que Fernando se ahogó? Ha muerto. ¿Y quién es ahora el Maximiliano de la Corona de Nápoles? Claribel. La reina de Túnez, que reside ahora a 10 días en Nápoles, es familia Sebastián. Hay alguien que puede hacerlo también como el que duerme. ¿Me comprendéis? Me parece que sí. ¿Y qué me decís de vuestra buena fortuna? Recuerdo que suplantasteis a vuestra hermana Próspera. Cierto, y ved que viene siendo nuestro pacto. Los siervos de mi hermana eran entonces mis compañeros, ahora son mis criados. Pero, ¿vuestra conciencia? Va, dadme conciencia, señor. Ahí hay alguien que puede... Con este oscilacero puedo mandarle a dormir para siempre. Tu caso, querido amigo, me servirá de modelo. Como ganaste tu Milán, ganaré yo Nápoles. Un golpe te librará del tributo que pagas. Y yo, el rey, te lo recompensaré. Entonces, no perdamos tiempo, desenvainemos juntos. Ah, una cosa más. ¡Despertad! ¡Despertad! ¡Ángeles buenos! ¡Salvad al rey! ¿Qué está pasando? ¿Por qué habéis desenvainado? ¿Qué significan esas 500 miradas? ¿Qué pasa? Hemos oído de repente rugidos como de toros, o más bien de leones. ¿No se han despertado? No ha habido nada. Seguro que era una manada de leones. Lo juro, Señor. Oí una voz que me despertó. Me levanté, Señor, y grité. Y tan pronto como vi sus espadas al aire, le desperté. Vamos,